بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn tenduristîkî baş de bin, di rehetîkê de bin, di xweşiyê de bin. Hûn bi xêr û xweşî jî hatin xelekekî nû ji van xelekên ku roja şemiyê di Ihya TV de em diweşênin ji bo xatirê ku em alîkar bin di wan pirsên ku hûn hez dikin ji me bikin em jî hewl didin ku xizmet û alîkar bin ku em bersiva wan pirsa bidin. Wek ku hûn dizanin jî netîce ku gelek dost û gelek hevalê me ji Bakurê Kurdistanê jî tevlî me dibin û dibê ku gelek cara jî netîce ku yanî zimanê Kurdî nîvisa me gelekî ne baş e çawa em xelkê Rojava em bi Erebî dinîvisênin di eynê weqt de xelkê me yê Bakur gelek ji wana bi Tirkî jî dinîvisênin. Fe ji ber ku gelek pirs bi Tirkî jî tên hûn dizanin me alîkarî ji Seydayê Mela Yûsif jî xwest û Xwedê Teala jê razî bê ew jî yanî bi me re alîkar dibe ji xwe di hemû xeleka de Mela Yûsif yanî ew eskerê mechûl e ew cundiyê mechûl e di pişt ekranê de îş dike lê di programê roja şemiyê de me got vêce divêt piçekî tu werê pîşiya weşanê jî vêce ew her tim jî yanî di van heftiya çû de jî û di van xelekê ku werin de jî înşeallah eger Xwedê Teala qismet bike û alîkar bê wê di beşên dawî de her tim wê bi min re bê alîkar bê ku em karibin bersiva wan biradera jî bidin ew ê ku bi zimanê Tirkî jî dinîvisênin. Lê îro destpêkê de Mela Yûsif jî li gel min e, wê mesajekê wî heye dixwaze bigihênê destpêkê de û piştre ez ê bi we re bim bersivê pirsê we bidim û kerem ke Mela Yûsif tu bi xêr hatî. Mela Yusuf, Mela Yusuf mayka te girtiye, dengê te nayê. Mela Yusuf mayka te girtiye. Selamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuh. Selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we bi gelî birayê ezîz û hêja. Hûn tevayî bi xêr û ser çava re hatin malpera dengê heqîqet û rastiyê. Dengê hînbûna ilmê heq. Îro ez dixwazim bi kurtayî bi tirkî du sê hev mesaja bidim lewra bi rastî jî me êpê girîng dît ku ez tevî alîkarî bibim ji şêx re bi tirkî hevek mesaja bidim ku hevalê me dixwazin bi me re bi tirkî binivîsînin ku ji me fêm bikin em li vira çî şê dikin. Değerli kardeş ve arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti hepinizin üzerine olsun inşallah Teala. Bu kanal sadece hakkı anlatan, ilmi öğreten, insanlara doğru yolu gösteren bir kanaldır. Bu kanal kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir siyasi ve ideoloji bir şeye e, tabi olmaksızın insanlara sadece ve sadece hakikati öğreten ve hak yolunun ne olduğunu insanlara izah eden bir kanal olduğunu altını çizerek söylüyorum. Bunun için bu kanalın 7 günü devamlı doludur. Sadece ve sadece Kur'an ilmini öğreten öğretmenler çekirdekten yetişmiş gerçekten de alimler bize ilmi ve hakikati öğretiyor. Bunu içerisinde Doktor Şeyh Murşid El-Haznevi de her cumartesi günü sadece ve sadece gelen soruların cevaplanması ve İslam hukukunda cevaplanması gereken sorulara cevap vermek için sizinle birlikteyiz. Onun için size şunu özellikle altını çizmek istiyorum. Ders veren hocalarımızda. Soru yöneltmeniz veyahut da ayet söylemeniz veyahut da bunu açıklamanız demeniz kesinlikle size cevap verilmeyecektir. Sadece ve sadece sorunuz varsa Doktor Şeyh Murşid El-Xeznevi cumartesi günleri özellikle de bunun için zamanını ayırmıştır ve bize istediğiniz dilde yazabilirsiniz. Fransızca yazın, Hollandaca yazın, Kürtçe yazın, Türkçe yazın, Arapça yazın, Farsça yazın. Hangi dilde yazarsanız yazın biz sizi kesinlikle ve kesinlikle elimizde geldiği kadar Allah Subhanahu ve Teala'nın bize öğrettiği kadar size cevap vermeye çalışacağız ve onun için de elimde geldiği kadar Doktor Şeyh Murşid El-Xeznevi'ye yardımcı olmaya çalışacağım. Malumunuzdur ki Şeyh Türkçe bilmiyor, bilmediği için yani tercüme etmek zorunda kalıyoruz. Tercümede de bizim eksiklerimiz olursa da kusurumuza bakmayın. Hepinize tekrar diyorum Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Şeyhimin selam û rehma Xwedê li ser te be, tu beyer devam bike ku ez ê derkevim, sewalê ku hatin ez ê wan bipirsi, binivîsînim bi îzna Xwedê de 20 deqê dawî da em ê li ser sewalê bi Tirkî, bi Kurdî nivîsandin, Latînî nivîsandin, em ê li ser wan biskinin. Selam aleykum ve rahmetullah. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê xêra te jê binivîsîne Mela Yusuf cezakallahu xeyran. Dost û hevalên ku sual dikin ka Mela Yusuf çi digot bi Tirkî, Mela Yusuf mesaj dida bi zimanê Tirkî ku ji dost û hevalên me re bidê xuyakirin ku em çi dikin di roja şemiyê de em bersivê didin ser wan pirsên ku ji me re tên û da xuyakirin jî ku mirov dikarê yanî bi her zimanekî karê binivîsênê û em ê karibin ku inşallah di riya alîkariyê de ku em karibin xizmeta wa bikin. Birader dinivîsênin kak nû ma Mela Yusuf nizanê bi Kurdî ne Mela Yusuf zanê bi Kurdî xweş diaxive bi Kurdî lê em îro em di mesajekê de ne em di alîkariyekê de ne ku em bersiva pirsa didin fe hin pirs ji ku bi zimanê Tirkî tên û ez seqetim di zimanê Tirkî de zimanê mî Tirkî nîne fe Mela Yusuf alîkariya min dike di zimanê Tirkî de fe ne Mela Yusuf baş bi Kurdî zanê û Kurd e û birayê şehîda ye û xizmeta wî heye Xwedê Teala xêra me hemika binivîsêne inşallah. Tamam Mela Yusuf Xwedê gel te bê. Ez ê vegerime pirsê dost û hevala. Kek Xalid selamu aleykum ma hukmu hurmani البنات من الوراثة وأنت تعلم في بلادنا دائما بنت محرومة من الورثة. سؤال ثاني إذا كان رأي كلما ابتعدنا عن دين الإسلام ابتعدنا عن توحيد كردستان ما رأيك بذلك جزاكم الله خيرا. خودش ترازی بکە که خالد بێگومان مخابن دهن عشیرە ده یان ژی دناو هین جڤاتا ده حەقی ژنا تێ خوارن دووەرەسەتێ ده وەختێ گۆزلامەک وەفات دکێ ورسەتا وینا هەبێ مخابن هن جڤات نەمەدە ئەو حەقی وێنا تێ خوارن بخستنە بن ئیطارەکی دە خستنە بن گوتنەکێ دە ئینو ئەv زلامێ هانا ئەوێ گو بvê خوشکا مەرە زەوجیە زلامەکی غەریبە و نابێ گو ئەم ببێ میرات ببێ شریک لگەلمە گو وێ مراسەتا هانا بکێ و دبێ گو هەند جڤات نادە دباکنە خوشکێ خوا bi çend filsa bi çend qurşa wa razî dikin yan jî henekê xwe bi wa dikin û wa dûrî wî heqê dikin ev na zulme ev na herame di dînê İslamê de nabê ku ev tiştê ha bê kirin ev keça ha jî kurê vî bavê haya ew jî çawa xudan heqê di mîrasa vî bavê ha de ev keça ha jî xudanê heqa û ew mirovê ku dibê sebeb dibê alîkar ku heqê van jina heqê vê xuşkê بخوێ ئەv ئینسانێکی زۆڵمەکێ دخوێ و ئەv ئینسانێکی وەک گۆ پێخەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام ددێ خویاکردن إنما يأخذ قطعة من النار پارچەکش ئاگرێ جەهنەمێ بۆ خۆ دبێ یعنی فەئەڤنا تشتێکی گەلێکی خراپە و نابێ مرۆڤێکی مسلمان گۆ بەهوەریە وینا بۆ خوداتێ بەهوەریە وینا بە ڕۆژا قیامەتێ تێ بەهوەریە وینا بە حیساب تێ گۆ هەرێ حزورا خودێ تعالی مرۆڤێکی گۆ حەز بکێ گۆ برو سپی هەرێ جڤاتا خودێ تعالی ڤی کارێ های قرێژ ناکێ و ئەڤنا ظلمە والظلم ظلمات يوم القيامة. كلازجين. Şêx selamu aleykum îza fetehna el-met'am helal wella heram? Kekê Lazgîn jixwe silav bo te û hemû kes û dost û hevalên ku li me guhdar dikin. Navê te her heftî jî derbas dibe rastî lê ez fêm nakim yanî çima met'am çi pirsgirêka wê heye. Yanî met'am bêguman xwaringeh mirov dikarê vekê û karê rizqeke û mirov karê tê de bişuxlê. Fesual vê tecrîda hanebûlo li halê xwe ino mirov met'amekê vekê yan na helal e yan heram e, bêguman helal e û serê 100% ti pirsgirêk di met'amê de nîne. Eger suala te vêce mulheq bê pê û te nenivîsandiye ino ez ê di wê met'amê de vêce tiştê heram bifiroşim, Ew sohbeteke dî ye, ema niha tu behsa suala te li gorî wê ne, ez met'am vekim îza fetehna el met'am helal wela heram, ne mutleqa helal. Suala di du ew te ewa got te nekiriye ya got dibê got bê şaşîtî ji min bê fêmkirin. Vêce di vir de sual ew e, gelo vêce got ez wî met'amê de karekî heram bikim, tiştekî heram bifiroşim, ava heram bû ne ji ber got met'am heram e, na ji ber got tiştekî dî heramî daxil bû. Ev na ne girêdayî ye bi met'amê ve, ev girêdayî ye bi her tiştî ve. Ez camiyekê alîkar bim ku em camiyekê vekin şêxê min helal e yan heram e? Ya çawa helal e? Tu xudanxêr î. Ê emam şêxê min em ê di wê camiyê de heramiyê bikin. Mutleqa bû heram. Em ê bakine hevdu wek malbat lev dû rûnin helal e yan heram e şêxê min? Ya çawa heram e? Mutleqa helal e û sîletrehme û xudanxêr î. Lê şêxê min wela em ê rûnin ê behsa namûsa xelkê bikin. Ava heram bû Li şey'in dexele aleyye tiştekî dî derbas bû li ser vê mesela hane. Fe çîroka met'emê jî bi vî rengî ye, vekirina met'emê bê goman dirist e, helal e, ille go vêce yanî însan karekî heramî tê de kir, ew vêce bû heramî ji bo sebebê wî mesela heramî go derbas bû wê de. Kak Mustafa selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu şeyhena el-kerîm niha gelek ma mutezewwic malba jin û mêrê ku bi hev re zewicîne terka hevdû dikin û baz didin bi jinên dîre evna dibê ku mirov wana bikujê ji bo xatirê ku em vî karê ha biseknênin, tu çi dibêjî ew cezakallahu xeyran. Di destpêkê de kekê Mustafa gotina kuştinê ji qamûsa xwe derxin. Kuştin tiştekî ne dirist e û ne caiz e û nabê her mirovekî ji me gotina kuştinê bi kar bênê. Di şerîeta îslamî de heta wextê ku meselê hudûd hebin û di wan hudûd de kuştin hebê, hebs hebê, celd hebê, ev em bi qaîdekî me yî fiqhî heye em jê re dibêjin em dibê el hudûdu munatatun bil hakimî. Meselê tenfîz û tetbîqa hudûda girêdayî ye bi hakim ve, bi qadî ve, ne bi her yekî ku rabê wela ez ê rabim hudûda tenfîz bikim. Fe destpêkê de nabê mirov nêzîkî sohbeta kuştinê bibê. Ev yek. Di du, mixabin ev fi'lê ku tu dibêjê ku karê ku çêbûye ku gelek jin û mêr terka hevdû dikin û digihine jin nedî ku mutezewicin in, Bêguman evna karekî heram e û evna karekî nedirist e û ew uqûba wê jî ne bi destê te ye, ne bi destê min e. Evna qeda îşê xwe dike. Kesên yanî wek uqûbe bi girêdayiye bi mehkemê ve wek şîret, wek sohbet, wek mualeca vî emrê hana kesên oldar dikarin pê biaxivin, kesên pisporê civakî dikarin pê de biaxivin, kesên ulemaê nefs dikarin pê biaxivin, kesên siyasetmedar dikarin pê biaxivin. Ji bo xatirê ku vê zahîra hana, vê mesela hana di nav civakê de hindik bikin, bimirênin. Ema wela ka em rabin ji bo xatirê ku em vê mesela hana ji nav civaka xwe rakin, Em rabin wa bikujin, ev ne ne destê mû ne destê te de ye. Û her yekî ji me ku rabê yanî Xwedê Teala we biparêzê yanî eger yek mubtela bû ku jina wî bi zilamekî de baz da rabê bêzê wê kujim bere xweşik bizanibê li gorî şerîeta Îslamê nebêje min dîfaa şerefa xwe kiriye te karê qetlê kiriye û qetil gunehekî gelekî mezin e ji ber ku evna ne ji îxtîsasê te ye. Nuqta di du e, ev pirsgirêka ha jî rastî girêdayî ye, netîce eger ez li gorî qenaetê xwe, li gorî tecarubê xwe ez biaxivim. Û tecrûbeyê min dibe ku ne ne gelekî dirêj bin lê her yekî li gorî emrê xwe diaxivê. Li gorî tecrûba min girêdayî ye sebebê vê fesada ku ketiye nav civakê de sebebê wê û sedemê wê di tişt in. Yek jê ku yanî bingehê olî di nav civakê de winda bûne, mixabin ew sînor nemane. Nuqta di duwa ew elaqat û têkiliyê di navbeyna civata de ewa bêsînor, ew têkiliyên bêsînor bi we sebebê ku mixabin gelek cara zilamek malbatekê xira dike. Hedîsa Pêxember jî aleyhî selatû weselam vê dibêje, dibê leyse minna Men xebbebe imra'eten ala zewciha ew kes ne ji me ye ew ê ku xebbebe, xebbebe bi me'na jinek aqilê wê xira kir yanî kete ser aqilê wê de heta ku ew na ji rê ve bir. Leyse minna men xebbebe imra'eten ala zewciha ew kesê han ne ji ummeta Pêxember aleyhi selatu weselam. Fe em dikarin wek kesên oldar, wek kesên pisporên civakî, siyasetmedar, ulemaê nefs Karibin di va mesihbeta de biaxivin, programna emelî hebin ji bo xatirê ku di ev nexweşiya hana di nav civatê de rabê, lê mewdûê kuştinê evna ji qamûsa xwe rakin û evna ne karê mûte ye, evna karê yanî mehkema ye. Kekê Cuma Hisên Meta yecibu sucudu sehwen Di mezhebê Şafiî de sucuda sehwê di du tişta de ye. Yek jê wextê ku mirov tehiyatu ewil ji bîr kir yan jî qunûta ku di piştî limêja yan di rik'eta diduwa de piştî rif'ê ji rukû'ê di limêja subihê de bi îtîbar di mezhebê Şafiî de Qunût sunnetekî muekked e û mirovekî ku ji bîr kir yecburuha sucudu sehw. Fe sucudu sehw piştî van mesela ye yan jî wextê ku însan şaşîk pê re çêbû di erkanê limêjê de. Ez limêja nîro dikim nema zanim min sê kirin min çar kirin ne min sê kirin. Ji ber ku daîmen qaîde li cem me li vê de ye, yubna ala al-aqal, min sê kirin, min çar kirin, ne min sê kirin, min do kirin, min sê kirin, ne min do kirin û ez ê rabim rik'eteke dî zêde bênim piştî ku min xilas kir li mêja xwe, çi li mezhebê Şafiî berî silavê ye, di mezahibên dî de piştî silavê ye, ku mirov du cara diçê sicûda sehwê, tesabîhê wê jî adî ne û hinek ulema jî dibêjin mirov dikarê bêjê Subhanellezî la yeshu we la yensa. سليمان أبو عرب سلام عليكم شيخنا هل يجوز الزواج من الإيزيديين ككي من يعني تتخوازي سؤالة برنگكي ملغومة تتخوازي مرشد خزنوي بخي ناف ئاگرەکی دە گو ئەشتەرە بێژم چێ نابێ یان چێ دبێ ژ بۆ تبێژێ وەڵە ڤا مورشد ب ڤی رەنگێ هەیە کەکێ من هەر ئۆلەک سینۆرێ خو هەنە چلۆ گو دینێ ئیسلامێ دە قەبوول ناکێ گو مرۆڤەکی موسوڵمان ل گەل کەچەکە ئیزیدی زەواج بکێ عەینێ وێ ژی و نەبێژە منە د دینێ ئیزیدتیێ دە چێ نابێ مرۆڤەکی ئیزیدی کەچەکی موسوڵمان بێنێ. Ev na hûn tev nas dikin û ne hewce ye em werin muzawadata bi hev re bikin û ka em şêx bişemtênin. Nake ku şêx nayê şemtandin, di behweriyê ku em tê de ne, em ji behweriyê xwe piştrast in, em bi behweriyê xwe serbilind in, çilo ku em hurmeta xelkê jî dikin divê xelk hurmeta me jî bigirê. Wextê ku hûn behsa demokratiyetê dikin, hûn behsa wekheviyê dikin, gerek hûn wê hurmetê bikin. Di dînê Îslamê de zewac ne dirist e birayê min. Ji ber ku esasen ew bingehê ku karibê semyanê malê serrast bike nîne. Çawa her yekî îbadeta wîna bi şiklekî ye, her yekî behweriya wîna bi şiklekî ye, were mirovekî misilman zewac bike li gel yeke êzîdî û 24 saete rabê li gorî li gorî fikra me misilman e, tirabê lanetê bênê yan tirabê îstîazeyê bênê ji wê behweriya ku ew keça êzîdî tê de ye. Yanî xwe nexeşmîne di wê mesela ha de. Dêmek wextê ku zewac çêdibê, zewac bînaen ser îhtîramekê çêdibê. Divê elaqeta di navbeyna zewcî ya di navbeyna êzîdî û misilman de ewna winda dibê. Û ez niha naxwazim bêjim ji bo xatirê zê bêjim. Yanî 24 saet ez wek mirovekî misilman ez bi yeke êzîdî re min zewac kiriye ku ez rabim bi eûzû billahi mineşşeytanirrecîm û le'na Xwedê li şeytan bê û keçik êzîdî ye. Yanî ka hûn de'wa çil însana dikin. Yan jî heta di êzîdtiyê de yanî wextê ku yanî. Belkî ne di pirtûkê wa de bin lê ev gotinên şe'bî ne di nav civakê de di mêjiya de baş hatine çandin. Tu di hevaltiya kê bikê bike bes ya mirovekî musulman neke. Ev divê mirov îhtirama van cudabûna bike û mirov van mesela qebûl bike. Dibê ku hûn bi rengekî ne baş lê jî meyze bikin heqîqet ev e û mirov nabe ku em muwarebê bikin zira em hîlekê li we bikin. Kak Aras Rînas Selamu aleykum Şeyhna qerd fi Ewropa li şira el menzil helal em heram û spas û kekê Aras û Xwedê ji te razî bê wellahî bi erebî dibêjin çê dibê nbeh sotna yanî ev pirsa ku her heftî û her îsbû û ez hêvîdar im ku îna were ku ev pirs ne nav pirsa de bê yanî her în em bersiva vê pirsê didin yanî bi kurtayî Yanî sê qewl hene, yek dibê heram e, yek dibê helal e û yek dibê ji bo zerûretê dibêjê xem nake û eger tu tefsîlê wa dixwazê ey heleqe ji vayê ku derbas bûne ê roja şemiyê tê tefsîla wêna bibîne Xwedê ji te razî bê. Kekê Bîlal ya eyyuhel nebiyyu herridil mu'minîne alel qîtalî In teku minkum yanî ayetê dibêje nizam ka xulaseta wê ayet tenê nîvisandiye çi meqseda ayetê yanî nîvisandiye ez nizanim yanî pirs pê ve nekiriye mucerred ayet nîvisandiye dibê ku camêr dixwaze rîsaletekê bigihênê min ji ber ku berî niha qederkê min got çênabe hûn jinê bikujin û ji qetil nîne dixwaze ji min re bêje ino dînê we dînê qetlê ye na pismam ev pirsê te yan jî ji ber ku te pirs nekiriye Mucerred îqhama ayetê bi vî rengî hana, me'na wê bi vî rengî ye. Yanî em ne xeşîm in û em ne be'îd an signal in. Yanî întêlê me dişuxul in yanî. Ev tu dixwazê însanekî got tê fitnekê bixê nav civatê de. Kekê min şairê mesîhî, şairê mesîhî got meşhûr e bi şair el Qurawî. Vegerin yanî dinyayê û aqil biaxivin. Dibêjê, dibê îza ma rumte ref'a zulmî fede' Yesû'an Wexud bi seyfî Muhemmedî, Eger tu dixwazê zulmê rakê, eger tu dixwazê edaletê ra nav dinyayê de bimeşênê, dibê dev ji gotina Yesû biqere. Yesû aleyhîsselam, Îsa aleyhîsselam demê ku ji te re dibêjê dibê men darabeke ala xeddikel eymen fe edir lehu xeddekel eyser, mirovekî ku şeqekê şeqamekê li ser wecihê te yî rastê lê bixê berê çepê jî bidiyê de, tu bi vî rengî nagê heqê xwe. Tu bi vî rengî nagihê mafê xwe, tu bi vî rengî edaletê nadirist nakî. Eger mirov dixwazê ku zulmê rake, bera rajê şûrê Muhammed. Şûrê Muhammed ew e, ew e ku herridil mu'minîne alel qital demê ku zulmek te'dek tê li ser mirovê misilman yan li ser civaka misilman ji pêxember dihate xwestin û piştî pêxember ji me hemika jî tê xwestin ku em tehrîda civakê li ser şer bikin ji bo xatirê dîfa û parastina xwe. Ema wela gerek hûn bi rengekî aşîtî wilo difikirin di heyata xwe ya emelî de jî hûn ne wilo ne. بدي أسأل سؤال لو سمحت المرأة بده jin dixwaze xwe المرأة تناقم المرأة بده يطلق الزوجة jin dixwaze jinê berdê yani سؤال çû rastî ez negihamê de jin dixwaze jinê berdê û zilam qebûl nake ku jina xwe berdê û jevdû dûr in şeş şehr baş û te heme bi erebî nivîsand û gotina şeşa te bi kurdî nivîsand الحل كيف يصير Destpêkê de ev gotina şeş heyva jevdû dûr ketine ji qamûsa xwe rakin. Mixabin di nav civaka me de hatiye belakirin û wextê ku jin û mêr dûrî hevdû dikevin çend heyva û ji xwe re tehdîd kirine dibêjin şeş heyva dibê ev jin niha hana hate berdan otomatîkî yen hewce nake ku mirov tiştekî dî bike. Evna gotinekî ne dirist e di şerîeta Muhammed aleyhi selatu we selam û evna fikreke dixwazin civatê xira bikin tiştekî wilo nav dînê me de di famey îslamî de nîne. Jin dixwazê xwe bidê berdan du rê pîşiya wê hene. Yan divê bi xweşkahî ji vî zilamî re tefahumekê bike, eger bi vî zilamî re tefahum nabê Mirov ya civatekê çêdike civatekî kurdewarî ku em jêr dibêjin, eger ev jî hel neanî mirov berê xwe didê qedayê. Zêdeyî va her sê hela nîne rastî. صلاة الضحى كم ركعة وتوقيتها في أي ساعة؟ لميجا ضحى أقلها ركعتين و دركعة تشدبن وشار وها وشش وهاش جي تشدبن ووقت وينا بشتي جو طاف قدر الرمك تهلدان حتى بري جو الوقت الميجا نيرو جو أمجرد بيجن وقته الزوال. أقل وي دركعتن كيمانيا وي دركعتن ومروف دكاري شاراجي بكي ومروف دكاري ششاجي بكي هشتاجي بكي. شيخنا هل يجوز قراءة القرآن بدون وضوء؟ مروف دكاري خوند قرآن بيروز بخويني بيگو مروف دسميج بي بيگومان مروف دكاري قرآن بيروز بخويني حفظا خوا ذاكرة خوا جميجي خوا تلفونا خوا بيگو يعني دسميج بي. تبرزگريك نينه سؤالا ما يعني يا مثلا دسميجي د صحبتا گو مروف راجي قرآن بيروز اوا گو هاتيه چاپ کرن. اما مروف حفظا خود خوینه ذاکرا خود خوینه یان جی حتی ج تلفونا خو آپکی بدکه و دخوینه افنا تپرزگريكا وينانينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في محاكم ألمانية تطلق المرأة إذا لسه برضا الزوج، إذا لسه برضا الزوج. يعني تناقم إذا أجر برضا الزوج بش خوات برزگريك نينا. يعني اگر محكمة ألماني جنيد دي بردان برازي كرنا زلام أو بردانا هانا بردانك شرعية وتبرزگريكا وي برداني نينا. برزگريك دور دي وقت يقول نبرازي بونا زلام دي. سؤال هاد ورده وعصمت جد دستي زلام ده بي. اگر عصمت دستي جنيه ده بي وجنك بري خدا محكمة ألماني وخدا بردان او جي بردانك درسته. ليه اگر عصمت دستي زلام ده وجن شو محكمة ألماني ادور درستي ام ويت برداني ام قبول لكن جرقو الجوري ام تزانن دولات اوروبا ده يعني لذكرن. فبالتالي بريارك بزوري لسر زلام تي تنفيذ كرن. ما حكم بيع أو شرب مشروبات الطاقة تايكر وريد بول وايت تايكر وما شابه ذلك؟ قلتنا ما شابه ذلك بركي قلتنا كي زحمته يعني باعتباره هر دنيا بيش دكبه وبيستو چار ساعة أنواع درباس دبنه ده يعني قاعدة مهم دبرده. اگر اف مشروبات هانا مواد حرام ايجو بعين مواد تيدا نبن تبرزگريكا ما تيدانينا. اما اگر مادك اساسيات ويدا تحويل بوبي تبرزگريكا منينا. يعني افنا امجرد بيجن الاستحالة فقه مي شافعي دا يعني فقه مي شريعة الاسلامي دا مادك وقت حرامة ام بيجن براز ام بيجن عراق اگر ذرية تفاعلك كيميائي دا اف مادهانا هاتا جوهرتن مادك دي جي دركات افنا قالك علماء هنا حرام دكن وقالك ايه جمهور علماء حلال دكن. ومن بخوجي برتوكا من هيا دي صحبتها هذا لسر انترنتي خزنوي دوت دي ايجي بلاكريا الأطعمة والأدوية التي دخل فيها شيء من محرم أو نجس ودوردا دنقوري قاعدة مي استحلال حلالة. إلهام أحمد شيخ سؤال مروفك مسلمان شو بو مسيحي چند صالة بو مرتد ومر هل يجوز عليه الفاتحة وقراءة الياسين؟ يعني مروفك مسلمان ترك إسلامي كر وبو مسيحيا بو أي أولا كدين لازم بي مسيحية يعني قلت شمت له قلتنا مسيحية بدخيه هندرودة يعني. فما دام ترك إسلامي كر أد بيجم أولا أول نقطة نج احترامي وقت ما دام من بيجن أب إنسانها حرة واختيارها دينك ديكريا نج احترامي جو سروت فاتحين بخوين يعني جامير بهوريا وينا فاتحين نهات وبهوريا وي بياسين نهات وتركا فاتحة وياسينا وكر وجامير قهات شو أولا كدي إيرو وفات كريا تتخوازي وجواري تجيرا بيجي تبلغ وتتركا إسلامي كريا غصبا عن سنة تملت بخوين أب أولا ينافي الاحترام ناي قبول كرن. نقطة دوا أساسا خوندنا فاتحة لسر مروبك حتى مسلمان بيجي. Nagihê xweha min, nagihê, Xwedê ji we razî bê. Îmamê Newewî tenê dibêjê, Bi şertî en yestetbi'uha bi dua, yanî Fatîha li halê xwe, em bêjin çi, hûn dibê dolab, dibêjin teker, dibêjin tayre, pê ve nînin ku li halê xwe ji cem te bimeşê û herê cem ê qebra ê mirî. Incex mirov wekî li gorî Îmamê Newewî dibêjê, Bi şertî en yestetbi'eha bi dua, yanî te Fatiha xwe xilas kir, dibêjê ya Rebî xêra vê Fatiha hana bigihêne ber destê bavê min. Ha ev na bû dua û giha cem Xwedê û înşallah Xwedê qebûl bike. Lê qebûl dike, qebûl nake ew nema wezîfa me. Ev bi giştî ema mirovekî ku ne misilman bê tê Fatihê lê bixwênê, tê Yasînê lê bixwênê, welleh hûn îhana wî dikin yanî. Kak Lazgîn careke dî te sual kir, Şêx hel met'em misl tîcara? Taban met'em xwaringeh tîcaret e yanî. Suala xwe nawedihêne ka tu çi dixwazê bêjê ez te fêm nakim yanî na tê nagihim yanî met'em mutleqe tîcaret e ti pirsgirêka wê na nîne. Welat Hecî Cezakallahu xeyran ma huwe tefsîr el-aye we ma meleket eymanukum ev jî yek ji wan pirsê ku her heftî hûn ji min dikin. Xwedê ji we razî bê yanî ez nizanim yanî meqseda va suala çi ye ya hel tera hûn fi'len me'na wê nas nakin yan jî hûn dixwazin her heleqê her xelekê em bikevne van babeta de. Me'na wêna min baş şerh kiriye berî xeleka ya çû jî û ya berî wê jî dikarê lê vegerê. Got wextê me derbas neke. السلام عليكم شيخنا هل يجوز قضاء صيام رمضان بعد فوات السنة وهل ندفع الكفارة ولا فقط نقضي الصيام يعني خوشك بشكل تفصيل تدا نينه مروف سؤالي ولو عام جنرال وندكن تفصيل تدا هيا يعني كا قالو ابي گوروجي لي چوا كيه Gelo jineke ji ber ku hamîle bû, ji ber ku murdîe bû zaroka xwe şîr dida û bi sebebê vê mesela hana rojiya wê salek lê fitilî ev na yanî hukmekî wê başqe heye û yan jî na wela mirovekî ez nexweş bûm û min fitar kiriye û wext derbas bû ez rehet nebûm heta ku sal fitiliye ev na heme mucerred qeda il te dikevê. Lê eger wela ez nexweş bûm, ez fitirîm û niha wext hebû ku ez rojî bigirim û min rojî negirtiye, wî çaxê qeda û kefare jî ser te lazim e. بالنسبة للبنت مكياج حرام ولا لا؟ مكياج حلال یان حرامە والله ئینسان پرسێوە ڤێکی دیکێ یعنی مەقسەد ژێ چنە والله مە ژێ فێم ناکەم مکیاج یعنی بێگومان حەلالە وەختێ گوت ئیطارێ طەبیعی دەبێ وەختێ گو ئیطارێ حەدێ خوا حەد یعنی هەر یەک ژوەت زانێ و چێون خودانێ پرسێ ون کەچ بن یان ژی کەسێ گۆل مە گۆهدار دکەن چێون کەچ بن چێون گێنج بن هەر یەک ژوەن ڤان مەسەلا ناز دکی حەدەک هەیە حەدەکی طەبیعیە حەدەکی مەعقولە حەدەکی گۆ فطرەتە ئینسان قەبول دکی ئەو حەدێ هانا تشتەکی نۆرمالە تشتەکی طەبیعیە bi dehên hedîs û aqwalê diya me Aîşe jî hene go ji jina re digot ji pîreka re digot digot xwe ciwan bikin lê heddekî wê ne tebîî heye heddekî wê fehş heye heddekî wê em bi erebî jê dibêjin tedlîsê heye xişê heye wek go cara wilo pêkenok dibêjê Dibe mirovek çû keçek ji xwe re xwest û zewac kir, digo şeva dawetê digo piştî go wecihê xwe şiştiye go jê sual kiriye ma ka xwe hate çima tenê hatiye çima birayê te hatiye. Ta yanî hedekî tedlîsê heye hedekî xişê heye bêguman ew na heram e yanî ema hedê tebîî tiştekî normal e û mirov nikare li pişiyayê bisekinê. شيخ سلام عليكم إذا مسلم إذا مسلم مؤمن يعني مسلم مسلم تمام يعني مروبك مسلماني مؤمن ولا يصلي هل يجوز أم لا مروبك مسلماني مؤمن لميجا ناكي دبيا نابي بيغومان نابي û her şêxek û her melak û her seydak ku fitwekê bidê te bê mirovê musulmanî mu'min dikarê limêja neke yecûzu en la yusellî bizanibe ku evna ne şêx e evna mirovekî zindîq e mirovekî munafiq e mirovekî bi dînê Xwedê dilîzê. Limêj rikneke ji erkanê îslamê Limêj yekem emelê ku roja qiyametê ku mirov tê ser muhasebekirin limêj Nîşana, elameta, zahir ku di navbeyna mirovê musulman û ne musulman de ye. Li mêj tiştekî herîkî giring e. Wefa Remo Şêx be'et sual li mertên welem tucibnî. Xwişka Wefa wellahî nego lem ucibke yanî ez yanî sual wextê got çê banî de heta ku ez li wa digerim gelekî zehmet e fe ez ê muhawele kim ku li pirsa te bigerim yanî ez nabînim rastî fe daxwaza lêborînê dikim dikarê careke dî binivîsêne yanî ez nego diqevêzim ser suala Lê sual ku bi dû hev de tên û her yek dinivîsênê ji min re siûbet çêdibe ku ez lê vegerim yanî. Selamu aleykum şêx kîfek tu sax bi rebbî hêvîdar im ku tu di xêr û xweşiyê de bê. Dibe ku zarokekî sêwî ji şîrê xweha xwe ya mezin bixwe هذا ما جرى مع الشاعر الكبير جگەرخوین ئەڤا گوب مامۆستا جەگەرخوین رە چێبووە ئەز نزانم ئەڤ مەعلومە هانا چ قەدەری درستە نەدرستە کا مامۆستا و هەلبەستڤانێ مەزن جەگەرخوین چ پێرە چێبووە ئەز ناکەڤمە وێ تەفسیلێ دە باعتبار لا اعلم لێ ئەگەر خوشکەکێ یعنی شیر دا برای خوا و ئەو برای وینا زارۆک بوود حەدێ مەوضوعێ شیر دەبێت ت پرسگرێک نینە یعنی چ ئیشکالی تێدە نینە. كاك لازقين شيخ أنا في شغل وما لحق صلاة الجمعة أصلي في الشغل كاكي كاكي لازقين ئایەتا قورئانا پیرۆز vê dibêjê، Di sûretekî de ye jî navê wê sûreta limêja înê ye، Sûretu'l-Cumua، Ya eyyuhellezîne âmenû îzâ nûdiye lissalâti min yewmil-cumu'ati fezerul-bey'. Eger azana limêj ba hate bakirin ji bo xatirê limêja înê terka şuxlê xwe bike. Ti fitwa te li cem min nîne ku ti karibê limêja xwe yê înê te di şuxlê xwe de bikê. Limêja înê ferd û eyn, ferd û eyn me berî niha jev re şerh kiriye, eksê ferd û kîfaye ye. Ferd û kîfaye yanî wek limêja ku li ser miriya tê kirin. Meqsed ew e eger cemaetekê du kes, sê kes, pênc kes, deh kes ji bajarê me bi vî erkê ha rabûn, bi vî wacibê ha rabûn, guneh ser me hemika dikevê. Ema ferd û eyn yanî her yek ji me bi navê xwe jê tê xwestin ku vî karê ha bike. Fe limêja cumu'ê ji her mirovekî musulman, gênc, balix, aqil, ne musafir, jê tê xwestin ku limêja xwe înê bike. Esselamu aleykum ma huwa hukmu tedxîn ed-duxan Gelek dibêjin dibe mekruh e, li cem min heram e, tevli ku ez yek ji wan kesê mubtela me. Mirov nabê çixare thabit bûwe ilmiyen ku zerera wêna li ser însan heye. Qaîda me şer'î jî dibêjê La darara wela dirar, her tiştekî ku sabit bibê ku zerara wê na li însan heye, laşê însan heye, dikeve bin îtarê herambûnê de. Çixare yek ji wan tiştên ku sabit bûwe ku te'dê li însan dike fe heram e. Selamu aleykum ve rahmetullah. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Tu bi xêr hatî Mela Yûsif, dikarê derbas bibê? Xwedê ji te razî be. Selam aleykum. Şêxê min çi heb sewalê muhim e, ez ji te sewal bikim tu wan xêra xwe bersiva wan bide. Belê. Dibê dibê gelo ew jin terin kurtaj dibin yanî zara ji ber xwe dikin. Belê. Hikmê wî di dîn de çi ye? Yanî te dît ev jî ev jî ev jî pirseke wilo general e Mela Yûsif yanî am e. Li gorî fiqha me îslamî Em suala em suala emrê heml dikin. Ka gelo emrê heml çiqas e? Destpêkê de Îmamê Malikî yanî Malik kurê Enes dibêjê eger ava zilam li gel hêka jinê gihiştine hevdû dibê di çi halî de nabê mirovê misilman dest bidê vê hana. Ji ber ku li gorî wîna evna meşrû'ê ku bibe însan, evna plana berî wîna ku bibe însan. Ev mezhebê Malikî ye. Mezahibê meydî xulasa wana emrê heml teqsîm dikin li ser sê qisma. Dibêjin dibê ji roja ewil heta ku emrê heml bibe 40 roj Mirov dikare jin û mêr ew bi xwe qerara xwe bistênin ku vî hemlê hana bihêlin yan nehêlin. Ji 40 rojî heta 120 roja nabê mirovê musulman wek jin û mêr destê xwe bidine vî hemlê hana illa go di riya sebeb û sedemekî tibbî de bê yanî textor ji wan re bêjî. Piştî 120 roja go rih bi vî cenînê ha dikevê nabê go dest bidine vî hemlê hana heta go textor jî bêjî. Hev bi kurtayî Mela Yusuf. Şêx Meley aslında yê pirsiyê Meley bi xwe jî Meley dibê keşkekî dikare birayê xwe yê piçûk bimijîne. Gelo merû dikare birê xwe bimijîne helal ya heram e? Min bersiva wê na da Mela Yusuf. Dibê jin xebata jinê helal ya heram e? Jin ku bixebite merhelê wî çi ye? Xebat meqseda te jê şixul yanî? Şixul yanî jin her derva bişxule çimkî jin pirê wan restorant û qehwe û mit'ema da giş jin dixebitin. Gelo dibê hukmê wî çi ye jî ew jinana dikarin di wê derê de bixebitin. Di İslamê de zanê yanî mirov nikare behsa şixul wilo bi giştî bike ji ber ku her şixulek taybetîkî xwe heye Mela Yûsif. Em dikarin weke qaîde deynin, wek bingeh deynin. Şixulê jinê di İslamê de pirsgirêk nîne. Lê û eva lê li ser wê na bisekinin. Ew lê çi ye? Ew lê go di şurûtê hurmet û kerameta wê de bê. Wextê go jin herê karekî bikê a di wî şixulî de huşmeta wê na heye, kerameta wê na mehfûz e, bêguman ti pirsgirêka me nîne. Lê şixulekî go hişmeta wê jinê winda dibê yan kerameta wê na îhanet bê winda dibê, ew şixul nabe ku ew jina herê wî îkarî bikê. Seyda dibê min Qur'anek li erdê dîbû û min li Qur'anê nirî hinek mishefê wî kêm in ku ew mishefê wî kêm in ez wî çawa bikim ez wî Qur'anê dîsa bi em dikim çale ew çawa bikim ew mishefê wî jê derxistin in qelaştin in avtin in çer kirin in ez nizanim. Yanî normal mirov dikare bişewtênê, di şewata wê de jî ew tirafa wê na karibe di nav avekê de bihelênê û di binê darekê de veşêrê yanî. Selamu aleykum Şêx mirov dikare li ser mirîkî bigirê bigirî demekî dirêj ev na dibê yan nabê girî eger meqsed pê bi me'na ku hêsrê çavana ti pirsgirêka me nîne. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje wextê ku kurî wî na wefat kiriye gotiye innel eyne letedme we innel qelbe leyehzen we inna li furaqike ya Îbrahîmu lemehzûnûn we la neqûlu illa ma yurdî Reb. Eger yanî çav hêsra dike, dil xemgîn dibe û em li ser wefata te ya Îbrahîm mehzûn in, lê tev li wê jî ji xeyrî ewa ku Xwedê razî dike ji devê me dernakeve. Fe eger meqsûda te bi girî ew bê yanî mirov mehzûn e, mirov êşayî ye, mirov birîndar e û bêguman mirin mirov têşênê, car carna hêsirê çavî wî na tên, mutleqa ev na pirsgirêk nîne. Lê ewa ku girî eger meqsed pê ew e, ewa ku tepal nav seriya dixin û ewa ku wilwilê dikin û ewa ku gotinê kufrî ji devê însan derdikevin û birayê min o hêt genc bûyî xwezkan zanim kî be û ne ti be, ev na heram e û nabê mirovê musulman vê na bike û ev na li gorî fiqha me îslamî jî navê wê niyahe ye. Selamu aleykum limada ka ji bo çi pêxember aleyhi salatu weselam bêhtirî çar jina pê re hebû heta berî wefata wî na di îslam û di îslamê de çênabê zêdeyî di duwa ji ber ku pêxember aleyhi salatu weselam xusûsiyat ne wî hebûn ew xusûsiyat Xwedê Teala nedane me. Çilo ku ji xusûsiyatên pêxember aleyhi salatu weselam ew bûn ku yanî rabê bi şev qiyamê lêl bike ji pêxember re îcbarî bû ferd bû ji bo mû te bi kêfa xwe ne ew xusûsiyet ne ji me re ye. Çilo ku ji mû te re çar jin mesmûh in û îro çara bêne û sibe berde here çara dî bêne Pêxember aleyhi salatu weselam zêdeyî wan jinên ku anî çê nedibû ku wana tebdîl bike. Yanî Pêxember aleyhi salatu weselam zêdeyî çar jina pê re hebû lê di eynê weqt de ew çar zêdeyî wan çar jinê ku cem wî jî hebûn yan ew jinê wî heme Pêxember nikarîbû wan berdê û bêkazê hineke dî êxme dewsa wa de. Fe Pêxember aleyhi salatu weselam 11 jinê wî hebûn. Û evna biryara dawiyê ji pêxember re, lê ji mûte re û ji her mirovekî misilman re mirov dikare hezar jinî bêne. Ha îro çara bêne û sibe berde û here çara dî bêne û çara berde û bi kêfa xwe yî yanî. Fe xisûsiyatne pêxember eleyhî selatû weselam hene divê mirov vana fêm bike. Pêxember eleyhî selatû weselam dirabû qiyamê lêl dikir heta ku çokî wî nav diwerimîn û pêxember kî ye? Pêxember ew e ê ku qed ğeferallahu ma teqeddeme min zenbihi we ma teexxer. Tevlî wê jî diya me Ayîşe digo ya pêxember tu dirabê vê qiyamê lêlê ha dikê çokê te diwerimin û te ebdê Xwedê yî, tu pêxemberê Xwedê yî, ew ê ku Xwedê Teala gunhê wî heme hatine efûkirin. Pêxember eleyhî selatû weselam bersiv dida digo efela ekûnû ebden şekûra. Fe di wextê xusûsiyatne pêxember hebin bi kurtayî pêxember eleyhî selatû weselam 11 jinî wî hebûn, ew 11 çênedibû pêxember wa berdê û hineke dî bixê dewsa wa de, beynema ez û te em dikarin çara di eynê weqt de bênin, lê di emrê xwe de em karin heta bi hezarî jî derbas bin eger ew mêrantî ter hebê. Xwe mir nîne. Kerem ke Mela Yusuf. Ez destûra te dixwazim. Ew hevalekî bi rastî jî siveda bûyê bi gorey bi gorey aqilê xwe ayeta dibê tişta dibê Bîlal Varto. Eger ku em bi gorey Quranê şîrove nakin se tu gorey Quranê dizani kerem ki tu kî em te em te jî nas bikin. Ku wexta delîla te çi yê tu ji me re dibê hûn bi gorey Quranê nikarin şîrove bikin hûn gorey aqilê xwe mijûl dibin ev ya jî edebsiziyê bawer dikim. Yani ême ez viya sadece ji te Pirsa wî çi ye? Pirsa wî çi ye? Pirseke wî hebû me bersiv daye eger ew pirs bê tecawuz bike. Erê neyse şêxê me ez gotina xwe dîsa bibêjim. Yani eğer ku tu zanayî ku însanê zaten zana di sewalê xwe de ku sewalkirina xwe de belînin. Hevalekî gotî gotî şêx yê ew sersal hatiye. Ma ez dikarim mala xwe de sersalê damezirînim an na, pîrozkirina sersalê helal e an heram e? Bi tirkî nivîsandiye wê hevalê û ez bi tirkî bibêjim o Kur'an bulan kardeşim şimdi şöyle bir şey yapabilir. O eksik olan mushaf yerde bulduğunuz Kur'an-ı Kerim'i onu toprağa gömmenin bir şeyi yoktur. Onu yakabilirsiniz. Şey değil yani sakıncası yoktur. Onu o şekilde şey edebilirsiniz. Erê kerem kir şêxê me. Mela Yusuf mesela pîrozbakirina sersalê yanî ez nikarim bêjim heram e lê ez karim bêjim karekî nebaş e û kar nebaşbûna wê jî çi de ye ji ber ku di musulmantiyê de di urfê me de em mirov yanî gerek li ser çûna salekê di jiyana xwe de gerek mirov mehzûn bê. Yanî mirov gerek xemgîn bê. Ne ku mirov kêfxweş bê. Yanî te dît mefhûmê me cuda ye ji mefhûmê olên başqe ye yanî. Yanî niha mesela mesela sersalê mefhûmekî di dînê xiristiyana de ye. Ew bi çi rengî li vê meselê meyze dikin heqê wa ye. Di îslamê de Êm em kêfxweş nabin, êm em mehzûn dibin, em aciz dibin ji ber ku salek ji emrê te diçê, yanî mana wê na tu baş nêzîkî mirinê dibê, mana wê na baş tu nêzîkî qebra xwe dibê, mana wê na însan jê tê xwestin ku muhaseba nefsa xwe bike, yanî mirovê mu'min, mana sual bi vî rengî ye ka helal e ya heram e, ew ê ku suala helal û heramiyê dike, dêmek Xwedê Teala li hişê wî ye, dêmek Xwedê Teala li bîra wî ye, dêmek hesaba dike ku bi rûkî spî herê huzûra Xwedê Teala. Mirovê ku bi difikirê ku bi rûkî spî herê huzûra Xwedê Teala, çûna salekê li ser wîna cihê xemgîniyê ye, ji ber ku bêgoman em beşer in, em însan in, Em dikevine kêmasiya de di van rojê xwe de, em dikevine gelek şaşiya de, divê ku em ketibine heramiya de. Mirovê misilman gerek mehzûn bê li ser wan roja, muhaseba nefsa xwe bike, ne ku wela ez kêfxweş bim, ez ê kêfxweş bim ser çi? Yanî ez tênagim, eleqê wê na, yanî girê nedin bi mesela bi mesela wîladet û ji rojbûna Hezretê Îsa yanî wê suala ser salê ji min dikin. Belê kerem ke. Şêxê min sualeke me heye mirovekî go li mêja nekê karê xêrê bike ji bo dê û bavê xwe tê qebûlkirin. Mirovekî li mêja nekê min jê re dua dikin ku Xwedê Teala wî hedayet bike û ew jî gerek yanî alîkar bê bi xwe re ku zanibê ku li mêj tiştekî giring e lê mewdûê xêrê mewdûekî cuda ye û hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku ew xêra wî qebûl bibe înşallah. Kerem ke Mela Yûsif. Birê Can Can Mardînî dibe ez ji Mardînê selama ji we re dişînim, dibe ez 5 meh zewicî mim û ez dixwazim hûn xêra xwe ji min re dua kin. Xwedê Teala hizûra heq dike nesîbê te. Em dibêjin çi bira? Xwedê Teala bereketên bixê nav wa de, Xwedê Teala bereketê bixê li ser wa de, Xwedê Teala jiya Bi rastî jî sewalê wer ê pe Etî xweş û rehet me re dua kin. Aha gişta re genel olarak bibêje xêra îmana xwe. Xwedê Teala me hemiye yanî te Xwedê Teala me tewfîqa me bidê me biparêje ji van musîbet û ji van nexweşiya inşallah ev rojin yanî rojna belaê ne rojna musîbetê ne ji xwe li gorî şerîeta pêxember û sunneta wî ne heta qunût sunnete yanî di webaê de mirov heta qunûtê jî bixwêne yanî rasta em wek beşer em wek însan em li benda yanî ku însan aqilî wî ne yanî dermanekî peyde bike lê di eynê weqt de mirov îtîcaha xwe dike û berê xwe dide Xwedayê xwe got Xwedê Teala me hemika biparêzê Xwedê Teala hifza we hemika bike inşallah jiyanekî xweş û rehet bê derd û bê kul bide we hemika inşallah em jî li gel we. Em dibêjin me dîsa îro bawer Xwedê ji te razî be. Xwedê te razî be Mela Yûsif dibe gencekî dibe gencekî ne muqteni'a bi limêjê. في شيخ أقنعه يصلي مو من خوف من الله يسأل شو الحكم من هذا والله نزل مقصد هذا الشيء يعني زلامك يقول نه مقتنعة بالميجي يعني نه مقتنعة نظام شما نه مقتنعة سؤال قالك شاشة نرينا مدى يعني قناعتي مدى غلطة مقتنعي جو خدايك از مقتنعي مقتنعي جو بيخمبر محمد بيخمبري وي خدايا از مقتنعم تبيخم مقتنعي جو او قرآن هاي جو خدا لسر محمد داكتيا از مقتنعم نخش بدنا مقتنع بالميجي يعني دويجي دوي قرآن ده الميج هيا دوي بيخمبري قوتيا الميج بكن فراستي جارنا سؤال لما هنا نزانم كان مقصد جي شنو يعني كاقلو از هبيدارم قلنا مقصد جي وانس بن يعني لي از خوش فهم ناكم يعني مروبك دبيجي از مسلمانم مروبك مؤمنة بهورياي بخداتي بهورياي بيخمبرتي بهورياي تيجو او قرآن جي كلام خدي دريا جبريل ده لسر محمد عليه الصلاة والسلام داكتيا ودبي جازنا مقتنع بالميجي. شو ما مقتنع بالميجي؟ هذا قناعة القرآن ومحمد ودوي قرآن ده اللي بصاندية كلام كما يوسف. Burhan Şahin ne sorduğunu bilmiyorum, okuyamadım kardeşim. Sen o sorunu bir daha sorsan Allah razı olsun. Seydai Mele Muhammed selam Xwedê li ser te bijî inşallah Teala. Aleyküm selam ve rahmetullah selam me bikine wîna ve Teala razî be inşallah. Dibê di Qur'anê de hatiye nivîsandin ku Muhammed aleyhi salatu weselam xatemê enbiya ye. Di eynê weqt de hatiye nivîsandin ku Hezretê Îsa nehatiye salibkirin û wê taliya zeman jî vegerê. Ev na gelo ne tenaqudek e. Destpêkê de ji xwe ev ne tenaqudek e. Ji ber ku ê ku destpêkê de hat û bû pêxember Hezretê Îsa bû, pêxemberatiya xwe kir, pêxemberê me Muhammed aleyhi salatu weselam piştî wî re hatiye. Feti tenaqudê de xuya nake إلا قلت فهم دكي إنه يعني وي عيسى جارك دي پشتي محمد عليه الصلاة والسلام في خنبراتي كدي بكي. ده عرف ما يستبرقوا سؤالات مسلمانتية ده. ده عرف ما مسلمانتية ده. هاجر عيسى عليه السلام جي فاجرات دنياي وبشريعتها محمد عليه الصلاة والسلام بكي ونب شريعتها جو بري بيخمبر عليه الصلاة والسلام بكي. أنا مفهومة ما أبا. السلام عليكم شيخ شيخ دبيش او هفال ابو هفال دو دورا سحبت يا نصيب كرمك او هفال دو دورا پرسگری دبی کو از تلفن الشيخ بكم يعني تلفن ملكي بكم تلفون دام قالوا اتكلم مولود بدم خواندني. ملكي ملكي تركاجي هي حسن علي açık باري حبك اوجي انسانك ناس كري دبي لسر يعني مريارا دعا نايكرن و فتحيش تبخون فايدة ويتونه. یه جی دبی یعنی بگورای سوال واناش دیسا دعانای کرن چاوا تینا گشت ملا یوسف دقیقه او يعني ملا دعاء دك كما دعاء احسان علی açık دبی فتحه نخونن دعا نکن کو ناگی مریا چ او گوتن جه خوده او گوتن جه خوده مثلا فاتحه جه خوده وش غير امام نووي جو دبيجي بشرط جو ان يستتبعها بدعاء. بشرط جو بشتي وير دعاء بيجي لاغلب ائمه محمد دبيجن فاتحة ناقه مريا. أب قوتن خبرك كاك إحسانا لموضوع دعاء. Pêxember aleyhi salatu we. Seyda Fethê jî duayê ya dinê jî ya dinê jî heval aha sewal dike. Aha sewal dike dibê çünkü bi goreyê sewalê vanan sewalê wan jî êpê ecêb in. Dibê gelo miriyekî însanekî miribe û qeza wî nimêjê wî yê qeza hebe meriv dikare dêla wî da nimêj bike. Nizam ev sewala ji bi çi aqilê dipirse ez nizanim ku ka tu çawa bersiva wî dide ez dixwazim tu bersiva wî jî bide. Bersiva bersiva wê ne ayeta Qur'ana pîroz e we en leyse lil insani illa ma sa'a. Belê. Wextê me derbas nebe Mela Yusuf. Em li Ewropa ne û dewama mektebê heye em diçine îş gelek cara li mêja nîvre û ya esrê û gelek cara mexrebê jî li me zehmet e cihê şixul de û em Şêxê min. Ebdûx îza bisellî qeda tlet tifruşû hukmha ti qeda bikî ji xwe heram e tiştê goşte tê xwestin di wan rojê gotit şixulê û mecala ku ti pewsekê bistênê tirabê li mêjê xwe bikê nîne, ji te tê xwestin ku ti li mêja nîvro û ya esrê ti bi hevdû re cem û texîr bikê, kom bike li ser hevdû cem'a paşî ya ser li mêja esrê û ti berî li mêja mexrebê bikê. Ema ti nîro nekê û ti esrê nekê û heta wextê li mêja mexrebê û ti nû werê malê hemika bikê, eva heram e û gunehekî mezin e. Şêxê min ez heval pir sade ceviya dibêje dibê xêra xwe ji me re dua kin yek dibê qîza min nexweş e yek dibê zarê min nexweş e welhasil kerem tu dua bike wextê me jî derbas bû Xwedê ji te razî bî îro ku bila heval qisûrê me mêze nekin Xwedê ji te razî be înşallah mele Yusuf. Alîkarî da wan Xwedê ji te jî razî bî înşallah û teala xêra te qebûl bike ku vî xizmeta hanê dike belê. Dua bike û em ewa xwe xwe bikin kerema te. Xwedê ji te razî be Mela Yusuf. Bêguman yanî daxwaza lêborînê dikin ji hemû dost û hevala. Ew ê ku me nikarîbû yanî em bersivê wa bidin yanî ji ber ku wext derbas dibe yanî wellahî me hewl da ku em bersiva her kesî bidin lê yanî subhanallah wext derbas dibe. Ez ê muhawele bikim piştî wêna jî ez yanî bi nîviskî jî ku karibim li hin pirsa bersiv bidim jî em ê wê jî bikin înşallah. Cezakallahu xeyren Mela Yusuf bo te, spas bo dost û hevalên ku li me jî guhdar kirin, bo pirsê wan e. Ji Xwedayê mezin jî dixwazim ku Xwedê Teala yanî şefa xêrê ji her nexweşekî re bêne înşallah. Xwedê Teala ferecê ji her mirovekî ku musîbetek ser serî wîna re heye. Xwedê Teala rehma xwe li miriyê me hemika bixe înşallah. Xwedê Teala jiyanekî xweş û rehet, bêderd, bêkul Bide we hemika û em jî nav we de înşeallah. Xwedê Teala we biparêzê ji musîbeta û ji nexweşiya. Xwedê Teala me jî yanî dilxweş bike ku welatê me rizgar bibe, welatê me azad be înşeallah. Ji Xwedayê mezin jî dixwazim berî wefata me, berî mirina me ku em jî wê roja azadiyê, wê roja xweşiyê jî em jî bibînin înşeallah. Xwedê Teala zarokê we ji we re bistrênê. Xwedê Teala zarokê we ji we re baş bike înşeallah. Xwedê Teala zarokê we li gorî dilê we, li gorî çavê we, Xwedê li gorî wa bike înşeallah. Wa sallallahu wa selleme ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Şêx ez kelîmekî bibêjim qepat bikin. Bîlal Varto te ew tiştê şandî te çi şandî ez nizanim ez binêrim înşallah û teala. Hefta pêşiya me înşallah û teala ku tiştê te şandî em binêrin eger bi qîmet be em ê bersiva te bidin ser çava birayê min. Selam û rehma Xwedê li ser we be. Şêx mala te ava, Xwedê ji te razî be, ji me jî re jî dua bike. Xwedê Teala xêra te qebûl ke înşallah û Teala. Xwedê ji te razî be. Fî eman. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.